Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Nagaland government tu SBI General Insurance logote tu partner korishe. Nagaland State Disaster Management Authority khan tu SBI General Insurance khan logote tu MOU tu sign kori loishe. Etu sign kura tu 3 sal nimite ase, aro 3 sal bitor te tu natural calamities khan ahi kena, nohoile bi pani khan, landslide khan ahi kena Nagaland te dukh paishe koile tu insurance company para sabo koishe. Etu la opor te Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio e tu khushi pa la tu kotha tu koishe, aro SBI la General Insurance la CEO Navin Chandra Jha para bi koishe, etu Nagaland khan para tu dangor step loishe, aro etu tu bishi bhal ase, Nagaland te dukh sukh hoishe koile bi tu General Insurance company khan para sai dibo koishe. Bangalore te ekta manu Naga chokri la opor te bia kam kura nimite tai ke tu police khan para arrest kuri loishe. Report hisab te etu chokri tu BCA la student ase koishe, aro tai tu party te jai kena wapas aha time te anjan manu logote lift tu mangishe koishe, etu time te etu incident tu happen hoishe koi ase. Piche te jani paishe etu manu tu choreographer ase koishe, tai para chokri ke tu Tata parking te loi jai kena tate para tai la opor te bia kam korishe koi ase. Piche te chokri tu etu manu logote larai korishe aro etu la manu laga face te bi zakhom kori dishe aro tai tu emergency message tu tai la sathini khan ke pathaishe, etu para tai la sathi khan para tai laga location tu trace kori kena tai ke bisari kena ahi kena paishe koishe. Police khan para koishe etu chokri tu bishi bhoi khai kena thakishe koishe, etu nimite tai ke tu jaldi hospital te pathai dishe. Chokri ke hospital te hala piche te police khan tu jai kena etu manu ke tu tai la ghor para dhorishe koishe aro tai la opor te etia investigation tu choli ase koishe. Arunachal Pradesh te Papum Pare nadi te achanak para mas khan bishi muri ase koi kena janai di ase. Etu mas khan mura tu 1 moina nishina hoi ase aro achanak para mas khan la muk te tu lal ulcer tu ulai ase aro etu mas khan tu bishi muri ase koi kena local khan tu etia bhoi khabole suru hoishe koi ase. Etu mas bishi muri thaka opor te Doctor Sorang Tatepe, kuntu wildlife veterinarian ase, tai para koishe etu tu bacterial infection para mas khan tu muri thakibo koi kena tai janai ase. Assam te jhagara hoa time te ekta manu para ekta chokra ke marishe koishe aro etu chokra tu muri jaishe, etu para ekdum dangor violent protest tu ulai ase. Etu jhagara tu olop din age te hoishe koishe, juntu te ekta manu para etu 22 sal la chokra la matha te tu bamboo para mar dishe koishe. Etu mara time te tu chokra tu mura nai, hoile bi hospital te thakishe. Hospital te thaki kena etu chokra tu aste aste bimar hoi kena muri jaishe koishe. Tai mura piche te tu bosti manu khan para utu manu ke tu arrest kuribi koi kena tai la body tu loi kena rasta te protest kuri ase koishe. Bosti manu khan para gussa para dead body tu rasta te rakhi kena protest kura para traffic khan tu ekdum digdar pai jaishe. Etu te police khan ahi kena aro local organization khan ahi kena tai khan para koishe, etu manu ke tu arrest kuri lobo, enika koa piche te etu protest tu bon kurishe koi ase. Meghalaya te exporter khan para KG kuri thaka bridge etu tu utpat kuri ase koi kena CBI khan hali dibi koi kena mang kuri ase. Bishi exporters khan para koi ase, kunba exporter tu Transport Department East Khasi Hills te thaka khan logote mili kena tai khan tu illegal activities kuri ase weight bridge opor te, etu nimite tai khan para tu CBI nohole tu ED hali kena etu laga opor te investigation kuribi koi kena mangi ase. Exporter khan kun khan limestone Bangladesh te supply kuri thake, tai khan koi ase etu jukhi thaka KG bridge tu tate tu Transport Department official khan logote kunba tu kini loi kena public fund para bana saman opor te tai khan para faida utha ase koishe. Tai khan para enka arop lagai ase ki kun khan para Transport Department khan logote kini loishe, etu khan laga gari tu 12 metric ton tak tu limestone tu bukhi kena Bangladesh te jabo di ase. Tai khan la kagaz khan tu bhal para bi nosai aro check nokori kena tai khan ke tu eni pathai die koi ase. Manipur te ekta side te ban para aro ekta side te landslide hoa para NH 37 tu rasta khan ekdum bon hoi kena jabo nopara hoishe. NH 37 te tu Rongmei Naga Council Manipur etu khan para ban kura ase. Etu nimite tai khan tu rasta te dangor khuri khan kati kena girai dishe, boulder khan tu rasta te halishe aro tyre khan tu jolai kena tai khan tu gari aha ja kuribo nodi koi ase. Tai khan para etu ban kura tu dusra nimite nohoi, hoile bi tai khan para Chief Minister ke mangishe, etu administrative office khan tu Noney te ani dibi koishe, hoile bi Chief Minister para etu kotha nohuna nimite tai khan tu etu ban kura ase. Ekta side phane ban para bishi effect kuri ase aro dusra side phane tu Kangpokpi district te NH 37 te landslide bishi dangor hoi kena mati khan bishi rasta te giri kena rasta khan tu sob ban hoi jaise. Etia etu rasta khan khulibo nimite JCB aro dozer khan tu jabole ase, hoile bi manu para bandh kura nimite jabo napari kena Manipur tu bishi dukh pai ase. Union Home Minister Amit Shah tu North East Council meeting Tripura te hoi thakate tai para ahi kena chairperson tu kuribole ase. Etu meeting tu 2 din la ase, August 31 para loi kena September 1 tak te ase, aro etu meeting te tu North East te atta state thaka opor te tu developmental khan tu anibole aro rasta khan tu banabole etu la opor te kotha kuribole ase. Etu meeting tu Tripura la state khan para host kura ase, aro tai khan la Chief Minister Manik Saha tu bishi khushi pai ase etu la opor te, aro etu te atta North East laga Chief Minister sab present kuribo, aro etu logote governors khan bi ahi kena meeting tu attend kuribo koi ase. Chief Minister para etu bi janaise, etu meeting te Development of North East Region DoNER Ministry laga tu Minister Jyotiraditya Scindia tai bi ahi kena etu 2 din la meeting tu attend kuribole ase koise. Police khan para Dehradun bus stand te ekta chokri ke balatkar kura opor te pas jon ke tu arrest kuri loise. Etu incident tu enika hoise koise, ekta Punjab la chokri tu ahi kena bus driver ke Punjab jabole hudise koise. Etu bus driver para tai ke koise, Punjab jabo nimite poila tu Dehradun jabo lage koise, etu nimite tai tu Dehradun la bus te uthise koise. Etia tai khan jai kena Dehradun tu ponchise. Dehradun ponchi kena passenger khan tu sab te nami jaise, aro etu piche te bus driver aro conductor duijon para tu etu chokri ke tu dhori kena tai la opor te bia kam kurise koise. Tai jon para etu bia kam kura time te aro dusra duita bus driver para tu dikhise koise. Etu khan bi ahi kena tai khan char jon mili kena etu chokri la opor te tu bia kam kurise koi ase. Etu ekla nohoi hoile bi aro tai khan para char jon para bia kam kura piche te tai khan tu jai kena cashier logote cash tu deposit kuribo ja time te tai khan para cashier ke koisile, aro cashier bi ahi kena tai khan logote mili kena etu ke balatkar kurise koi ase. USA la Secretary of State Blinken para Israel aro Hamas ke warn kuri ase, etu tu last chance ase, Gaza la war tu khatam kuribi koi ase, aro tai jon la bitor te ceasefire tu jaldi hi anibi koi kena tai janai ase. US la Secretary Antony Blinken tu Israel te aise aro tai para koise Prime Minister aro President ke log pai kena jaldi hi etu Gaza laga larai tu khatam kuribi aro ceasefire tu kuribi koise. Hoile bi aro etu jani pai ase, Hamas aro dusra militant group Islamic Jihad tai khan tu mili kena Sunday te Tel Aviv, Israel la capital te tu suicide bomber pathai kena bomb phutai dise koise, etu te manu khan bi morise koi ase. Gaza te peace anibo nimite kotha kura tu moina para bi bishi hoise, hoile bi etia Israel khan para koi ase, etu tu peace talk para khatam nohobo, hoile bi ketia Hamas khan tu sob dunia para nomita tak tu etu tu larai tu choli thakibo koi ase. Aro Hamas khan para bi koi ase, tai khan tu permanent solution noloile tu temporary ceasefire tu nolobo koi ase. Etu la matlab tu tai khan tu separate country noloile tu ceasefire kuri kena tu nobohibo koi ase. Aji la khobor tu iman te shes kuri ase, aro jaldi hi notun khobor tu loi kena apni khan logote ahibo. Kunba manu notun channel te sai thakishe koile tu subscribe kuri dibi, bell notification tu dabai dibi, like, share aro comment kuri dibi, apni logote hodai news tu ponchi thakibo.